Ib zaug ntxiv ua zoo siab txais tos peb cov ntseeg sawv daws uas thov Vajtswv pub tes koob hmoov rau nej sawv daws. Ib zaug ntxiv peb kuj zoo siab txais tos cov qhua sawv daws huv tib si, yog muaj cov qhua tuaj nrog peb kawm Vajtswv txoj lus hnub no los kuv nrog rau rooj tsav xwm thiab pawg ntseeg zoo siab txais tos nej sawv daws. Thiab peb zoo siab txais tos cov phooj ywg uas nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no koom peb nyob rau hauv peb YouTube no los peb zoo siab rau nej, es thov Vajtswv pub koob hmoov rau nej sawv daws huv tib si. Hnub no kuv coj peb kawm ib qho los ntawm txoj moo zoo hnub no, tiam sis ua ntej kuv coj peb kawm los ntawm txoj moo zoo hnub no no ces kuv xav nug peb hais tias yog vim li cas peb ho tuaj rau hauv Vajtswv lub tuam tsev? Tej zaum peb ib txhia peb twb tsis paub txog hais tias yog vim li cas peb tuaj rau hauv Vajtswv lub tuam tsev hlo li. Lo lus teb no mas kuv xav teb rau peb tias qhov peb tuaj rau Vajtswv lub tuam tsev no mas yog ntau ntau yam, tab sis hnub no kuv xav kom peb los xav txog ib qho thaum peb nyob tom tsev, thaum peb tawm ntawm Vajtswv lub tuam tsev mus lawm es peb mus nyob rau hnub tom tsev es peb pom dab tsi. Kuv xav hais tias peb cov tawm mus rau nraum zoov, yog nej tig ntsia nyob rau saum ntuj ces nej yuav pom tej huab, yuav pom tej noog ya, yuav pom tej nyoob hoom ya, thiab yuav pom lub hnub, pom lub hli, nws yuav pom dab tsi los qhov ntawd nyob ntawm lub sij hawm uas nej pom. Tiam sis yog peb cov ua hauj lwm ces yog peb tsav tsheb mus rau tom kev ces peb niaj hnub ntsia cov tsheb uas khiav ntawm peb ib sab, khiav pem peb hauv ntej, khiav tom peb qub qab, thiab peb niaj hnub ntsia cov tsheb uas pheej khiav mus khiav los. Es yog peb pom li ntawd peb yeej tsis to taub txog hais tias tus neeg nyob hauv lub tsheb hauv yog tus neeg dab tsi, tus neeg nyob rau hauv nws yuav mus qhov twg, peb yeej tsis paub txog li. Txawm li cas los xij, qhov peb tuaj rau hauv Vajtswv lub tuam tsev hnub no kuv xav kom peb los xav txog qhov tias peb tuaj ntsib Vajtswv, peb tuaj ntsib peb tus Tswv Yexus. Tej zaum peb ib txhia peb yuav tias peb tuaj rau Vajtswv lub tuam tsev mas vim yog kuv tsis tau tuaj tau ntev hnub lawm es kuv tuaj, yog kuv tsis tuaj ces ntshe tsam cov ntseeg ho xav li cas rau kuv es kuv lam tuaj. Tiam sis hnub no kuv qhia rau peb cov ntseeg es kom peb txhob muaj qhov no, kom peb tuaj vim hais tias peb xav tau Vajtswv, peb tuaj vim hais tias peb nyob rau tom tsev peb tsis pom Vajtswv, yog li peb tuaj es kom peb pom Vajtswv nyob rau Vajtswv lub tuam tsev. Peb tuaj, tej zaum peb ib txhia peb yuav tias peb tuaj thov Vajtswv, peb ib txhia peb yuav tias peb tuaj qhuas Vajtswv, peb ib txhia peb yuav tias peb tuaj pe hawm Vajtswv. Yog peb tuaj peb yeej tej no puav leej yog tib si, yeej tsis muaj ib qho tsis yog. Tab sis ib qho ntxiv kuv xav kom peb los xav txog tias hnub no vim hais tias kuv mus rau hnub nyob rau tom tsev, kuv mus kuv tsis nco qab txog Tswv Yexus lawm, kuv lub siab no puas muaj Tswv Yexus nyob rau hauv, kuv lub siab no puas muaj Vajtswv nyob rau hauv? Yog li no hnub no kuv tuaj rau ntawm Vajtswv lub tuam tsev ces kuv tuaj thov Vajtswv, kuv tuaj qhuas Vajtswv, kuv tuaj pe hawm Vajtswv, es Vajtswv thov koj nyob nrog rau hauv kuv lub siab. Yog hais tias koj ho muaj koj lub siab khaub hlab, koj muaj lub siab uas koj tu siab, koj muaj lub siab quaj ntsuag, es rau hnub yav tag los es koj muaj no los lub sij hawm no koj muab fij rau Vajtswv es qhia rau Vajtswv lub sij hawm no. Qhov peb tuaj rau Vajtswv lub tuam tsev yog li ntawd. Yog li hnub no kuv coj peb kawm nyob rau ntawm txoj moo zoo uas Lukas tshooj 19 nqe 1 txog rau nqe 10 ntawd nyuam qhuav nyeem dhau los rau peb. Tej zaum peb ib txhia peb twb tsis nco qab to taub txog tias zaj no yog vim li cas ho muab coj los qhia rau peb hnub no. Zaj no kuv muab tis lub ntsiab lus hais tias Yexus los nrhiav thiab cawm cov neeg uas ploj lawm. Ces nej nrog kuv thiab peb yuav kawm, kuv muab faib ua peb ntu. Ib, sawv tsees mus ntsib Tswv Yexus. Qhov thib ob, hloov siab los lees txim thiab pauv lub neej. Qhov thib peb, peb twb yog ib tug ploj tau cawm dim lawm. Es nej nrog kuv thiab peb yuav kawm ua ke. Es yog yam txhawb tau koj lub zog, nco ntsoov khaws coj mus txhawb rau koj txoj kev ntseeg, tiam sis yam txo koj lub zog tso tseg rau ntawm Vajtswv lub tuam tsev. Es nej nrog kuv thiab peb yuav kawm ua ke. Yog li ntawd, qhov thib ib, Yexus los nrhiav thiab cawm cov neeg ploj lawm. Qhov thib ib ntawd, sawv tsees mus ntsib Tswv Yexus. Yog peb tig los mus saib txoj moo zoo hnub no nyob rau ntawm Lukas tshooj 19 nqe 1 txog nqe 6 ntawd mas tham txog Xakhais. Xakhais yog ib tug neeg uas qig taub. Es hnub ntawd Tswv Yexus yuav tuaj mus, Tswv Yexus yuav hla ntawm lub zos Yelikaus. Lub zos Yelikaus ntawd mas yog Xakhais yog tus uas nyob rau hauv, mas nws yog ib tug neeg muaj nyiaj, nws yog ib tug thawj ntawm cov neeg uas sau se, tiam sis nws xav pom Tswv Yexus kawg nkaus li. Yog li ntawd hnub ntawd nws thiaj tso tseg nws cov kev ua hauj lwm, nws tso tseg txog qhov nws muaj nyiaj es nws tuaj nyob ntawm txoj kev ntawd es tuaj tos es nws xav pom Tswv Yexus. Tiam sis lub sij hawm nws tuaj txog vim muaj cov neeg coob coob uas nti nws tag lawm ces nws tsis pom. Nws thiaj li khiav huas lawv ntej mus nce tsob ntoo cev ua kom siab tshaj es cov neeg ntawd Tswv Yexus tuaj txog nws yuav tsum tau pom Tswv Yexus xwb xwb li ntag. Lub sij hawm ntawd thaum Tswv Yexus tuaj txog ntawd, Tswv Yexus tsa muag ntsia ces pom nws ces Tswv Yexus hais rau nws tias, Xakhais, koj cia li nqes los es kuv yuav mus so tom koj lub tsev. Hnub no cov ntseeg Koj puas yog ib tug neeg qig taub li Xakhais? Koj puas yog ib tug uas xav ntsib Tswv Yexus zoo ib yam li Xakhais? Kuv xav hais tias peb tsis yog ib tug neeg qig taub li Xakhais, peb tsis yog ib tug neeg uas yog ib tug thawj coj li Xakhais, peb tsis yog ib tug nplua nuj ib yam li Xakhais, tiam sis yog peb yog ib tug ua neeg thaum uas peb los nyob rau hauv lub ntiaj teb no vim peb tsis dawb huv, peb los nyob hauv lub ntiaj teb no vim peb muaj ntau yam nyob hauv peb lub neej. Es hnub no qhov peb tuaj ntawm no yog qhov peb tuaj ntsib Tswv Yexus, zoo ib yam li puag ta zaj lus uas kuv twb hais rau peb lawm. Peb nyob rau tom tsev, peb mus ntsib ntau yam nyob rau tod. Tej zaum peb ib txhia peb yeej nco ntsoov txog Vajtswv, peb ib txhia peb nco ntsoov txog peb tus Tswv Yexus. Thaum peb nyob hauv Vajtswv lub tuam tsev los peb muaj peb tus Tswv Yexus, peb mus nyob rau tom tsev los peb muaj peb tus Tswv Yexus, tiam sis peb ib txhia tsis nco qab txog lawm. Ces yog li hnub no peb tuaj rau Vajtswv lub tuam tsev yog peb tuaj ntsib peb tus Tswv Yexus ntag. Lub sij hawm ntawd Xakhais tuaj txog, Xakhais yuav tsum tau nce ntoo, Xakhais thiaj li pom Tswv Yexus. Tiam sis lub sij hawm no peb tuaj nyob rau ntawm no, peb nyob hauv Vajtswv lub tuam tsev dawb huv, peb pom peb tus Tswv Yexus. Cov ntseeg, zaj no qhia rau peb yog ib zaj uas kuv xav kom peb cov ntseeg los xav txog hais tias qhov peb yuav ntsib peb tus Tswv Yexus, qhov peb yuav pom Vajtswv tiag tiag, yog qhov peb tuaj rau Vajtswv lub tuam tsev es tuaj tu peb lub siab, tuaj hloov peb lub siab. Kuv xav hais tias peb ib txhia cov nyob ntawm no, tej zaum nej nyuam qhuav sib ceg sib ceg sib ceg tom tsev, tej zaum nej tuaj taug kev es nej tseem sib ceg sib ceg taug kev tuaj los muaj, tab sis thaum nej los txog rau hauv Vajtswv lub tuam tsev, peb hnov qab qhov ntawd lawm, peb twb luag tsis tau, peb twb chim kawg nkaus, peb twb mob siab kawg nkaus, tiam sis thaum peb nkag los rau Vajtswv lub chav tsev uas teev hawm Vajtswv no, no ces peb cia li luag tau thiab peb ua tau siab ntev. Qhov ntawd twb yog qhov peb ntsib peb tus Tswv Yexus ntag. Qhov ntawd twb yog qhov uas hnub no peb tuaj pom peb tus Tswv Yexus ntag. Ho peb ib txhia mas tej zaum peb yuav xav txog peb yog cov coj, peb yog cov thawj coj, peb yog cov muaj nyiaj, tab sis thaum nej tuaj nyob rau hauv Vajtswv lub tuam tsev, kuv xav tias peb ib txhia yuav tsis xav txog qhov peb yog ib tug thawj coj, peb xav tsis txog qhov tias peb muaj ib yam dab tsi tseem ceeb nyob tom tsev, lossis peb muaj ib txhia peb tuaj hnub no peb txom txom nyem, peb qaug qaug zog, peb tu tu siab, tiam sis thaum peb tuaj txog hauv Vajtswv lub tuam tsev tej zaum peb zoo siab es peb tuaj zog. Qhov no yog qhov peb tuaj ntsib Tswv Yexus ntag. Los ntawm qhov peb tuaj rau hauv Vajtswv lub tuam tsev yog qhov peb tuaj ntsib peb tus Tswv Yexus. Peb paub tias lub sij hawm no Tswv Yexus nyob ntawm no, Vajtswv nyob ntawm no, peb thiaj tuaj ntsib peb tus Tswv Yexus. Qhov thib ob, Yexus los nrhiav thiab cawm cov neeg uas ploj lawm, hloov siab los lees txim thiab pauv lub neej. Yog peb los saib txog txoj moo zoo kuv nyuam qhuav nyeem nyob rau ntawm Lukas tshooj 19 nqe 8 ntawd mas twb qhia rau peb hais tias hnub uas Tswv Yexus mus txog rau tom Xakhais lub tsev ntawd mas Xakhais sawv los lees rau Tswv Yexus hais tias, Xib hwb, koj mloog kuv hais os, kuv yuav muab kuv tej qhov txhia chaw uas kuv tau mus quab yuam lwm tus ntawd faib rov qab rau lawv, thiab kuv yuav tau them tej uas kuv tau dag lawv ib yam dab tsi twg lawm es kuv yuav tau them plaub npaug rov qab rau lawv. Cov ntseeg, hnub no peb tuaj rau Vajtswv lub tuam tsev, tej zaum peb tsis zoo li Xakhais, tej zaum peb tsis tau mus quab yuam leej twg, tej zaum peb kuj mus quab yuam leej twg los qhov ntawd kuv tsis hais rau peb hnub no. Muaj tej zaum peb quab yuam Vajtswv, muaj tej zaum peb cia li tau los dag rau Vajtswv, muaj tej zaum peb cia li tau los lees rau Vajtswv tiam sis mas peb tsis ua. Zaj no kuv xav muab ua lus piv txwv rau peb, tiam sis kuv hais li no kuv tsis hais koj, tiam sis kuv hais qhov ua lus piv txwv kom peb los xav txog qhov tias hnub xib fwb muab peb ua kev cai raus dej thiab hnub uas peb los lees ua ib tug tswv cuab nyob rau ntawm Vajtswv mas peb yeej tau lees hais tias peb yuav tsis pe dab pe mlom. Niaj hnub no peb tseem mus pe dab pe mlom ces qhov ntawd hais tau tias peb lees rau Vajtswv es peb dag rau Vajtswv xwb. Ho peb cov uas ua kev cai raus dej es peb lees txais yuav Tswv Yexus, peb hais tias peb yuav pe yuav hawm peb tus Tswv Yexus, peb tsis tuaj pe, peb tsis tuaj hawm peb tus Tswv Yexus. Qhov ntawd yog ib qho peb lees rau Tswv Yexus tias peb dag Tswv Yexus. Qhov no yog ib qho uas piv txwv rau peb hnub no los ntawm Xakhais. Xakhais lees tab neeg rau Tswv Yexus hais tias kuv yuav tsum tau ua li ntawd, kuv yuav tsum tau lees ua li ntawd. Hais tau tias hnub ntawd Xakhais tso tseg qhov Xakhais mus quab yuam lwm tus. Xakhais tso tseg rau qhov Xakhais tig rov qab los ua ib tug neeg ncaj ncees, ua ib tug neeg dawb huv. Hnub no cov ntseeg, kuv hais rau peb, kuv tsis yog tias kuv xav kom peb ua li ntawd, tab sis kuv hais rau peb xav es yog hais tias tsim nyog peb hloov peb lub neej, tsim nyog peb hloov tiag tiag ces peb los hloov peb tus kheej. Qhov peb los hloov siab thiab los lees txim thiab los pauv peb tus kheej mas yog hais tias zoo ib yam li puag ta kuv twb hais rau peb lawm, thaum peb ua kev cai raus dej, peb twb lees hais tias peb yuav pe yuav hawm peb tus Tswv, peb yuav lees hais tias peb yuav pe hawm Vajtswv, peb lees hais tias peb yuav pe peb tus Tswv Yexus. Hnub no peb cia tuaj pe peb tus Tswv Yexus, peb tuaj pe hawm Vajtswv. Peb twb lees thaum lub sij hawm peb los lees ua ib yim tswv cuab nyob rau hauv pawg ntseeg no, peb twb lees hais tias peb yuav pab sawv daws, peb yuav tuaj sib txhawb zog, peb yuav muaj kev sib hlub sib pab. Hnub no peb cia li ua. Yog peb ua li ntawd, hais tau hais tias tej uas peb lees ntawd thiaj li yog tej muaj tseeb tiag, tej uas peb lees ntawd thiaj li yog tej uas peb los lees tag neeg rau ntawm peb tus Vajtswv, lees tag neeg rau ntawm peb tus Tswv Yexus es nws zam txim rau peb. Cov ntseeg, kuv xav kom peb hloov peb lub siab, xav kom peb pauv peb lub neej zoo ib yam li ib qho piv txwv, zoo li ib yam tias peb tau cog lus hais tias peb tau tso nyiaj los pab pawg ntseeg, peb cog lus tias peb tau nqis tes pab pawg ntseeg nrog cov coj koom tes ua ke no los qhov ntawd peb yuav tau ua li ntawd es kom peb paub meej meej hais tias qhov ntawd yog qhov peb lees, es peb txhob dag, peb ua tiag tiag, es peb sawv tab neeg zoo ib yam li Xakhais uas los lees rau Tswv Yexus hnub no. Es cia peb hloov peb tus kheej. Cov no yog ib co lus piv txwv thiab kuv xav kom peb los xav txog. Qhov thib peb uas yog qhov xaus, Yexus los nrhiav thiab cawm cov neeg uas ploj lawm. Peb twb yog ib tug uas ploj tau cawm dim lawm. Yog peb tig los mus saib nyob rau ntawm txoj moo zoo hnub no nyob rau ntawm tshooj 19 nqe 9 txog nqe 10 ntawd mas thaum uas Xakhais los lees tag li ntawd rau Tswv Yexus mas Tswv Yexus twb tau xaus lus hais tias tsev neeg no twb tau dim lawm, tsev neeg no yog Anplahas ib tug xeeb ntxwv. Neeg Leej Tub los nrhiav cov neeg uas ploj lawm, yog cov thiab los cawm cov uas dim lawm. Hnub no kuv xav kom peb los xav txog qhov hais tias koj twb yog ib tug uas ploj lawm, hnub no koj twb yog ib tsev neeg uas tau cawm dim lawm. Tswv Yexus twb los cawm tau koj, twb los nrhiav tau koj lawm. Hnub no koj twb los yog Anplahas ib tug xeeb ntxwv lawm. Hnub no koj cia li txaus siab, hnub no koj cia li zoo siab, koj cia li kaj siab, koj txhob nyuaj siab ntxiv lawm, koj txhob ntxhov siab ntxiv lawm. Lub sij hawm koj npaj yog ib, koj tuaj npaj es tuaj pe tuaj hawm Vajtswv, tuaj qhuas Vajtswv. Qhov thib ob, koj tuaj ua ib tug qauv zoo rau cov neeg uas nyob ntawm koj ib sab, rau pawg ntseeg thiab cov neeg uas nyob hauv lub ntiaj teb no sawv cev Vajtswv. Qhov thib peb, koj tuaj ua ib tug uas nyob rau ntawm Vajtswv es kom luag tuaj, cov neeg tuaj nyob rau hauv Vajtswv lub tuam tsev es kom lawv pom tias yeej muaj Vajtswv tiag. Yog koj ua li ntawd ces koj tau Vajtswv tes koob hmoov, koj ua li ntawd koj yog tus cawm dim, koj ua li ntawd koj thiaj yog Anplahas ib tug xeeb ntxwv tiag. Yog li ntawd kawg no los ntawm qhov uas hnub no peb yuav tsum tau los xav txog qhov lub ntsiab lus hais tias Yexus los nrhiav thiab cawm cov neeg uas ploj lawm, yog qhov uas peb yuav tau sawv tsees mus ntsib Tswv Yexus, yog qhov peb yuav tau hloov siab los lees txim thiab pauv peb lub neej, thiab yog qhov uas peb twb paub meej meej hais tias peb twb lees txoj kev txhaum es peb twb tau cawm dim los ntawm peb tus Tswv Yexus lawm. Yog peb paub li ntawd, hnub no kuv xav kom peb cov ntseeg cia li tu peb lub siab thiab txhos caug pe Vajtswv tib leeg nkaus xwb. Vajtswv txoj lus twb qhia rau peb hais tias Tswv Yexus twb nrhiav tau peb lawm thiab peb twb tau cawm dim los ntawm peb tus Tswv Yexus lawm. Peb yuav tsum tau nco dheev hais tias peb tsis txhob ua ib yam dab tsi, peb cia li zoo siab uas ua ib yam zoo li ib tug neeg uas pluag, es kom peb xav txog tias peb yog ib tug neeg pluag nyob hauv lub ntiaj teb no, peb tsis muaj ib yam dab tsi uas peb yuav pub tau rau Vajtswv, tiam sis peb muab peb lub neej peb tus kheej pub rau Vajtswv. Dhau ntawm qhov peb lub neej ntawd yog peb muab peb tus kheej ua ib tug qauv zoo sawv cev rau Vajtswv ntsia thiab Vajtswv siv peb mus ua pub rau lwm tus, qhov ntawd yog qhov peb pub rau Vajtswv hnub no, es los ntawm qhov peb tsis muaj ib yam dab tsi uas pub rau Vajtswv. Peb mloog peb tus Tswv Yexus txoj lus qhia hnub no hais tias peb yog tsev neeg uas twb dim lawm thiab peb yog Anplahas ib tug xeeb ntxwv tiag tiag li lawm. Peb zoo siab rau Vajtswv vim Vajtswv twb thiab peb tus Tswv Yexus twb tuag saum tus ntoo khuj lig es theej peb lub txhoj es hnub no peb twb dim txim lawm. Peb khaws Tswv Yexus tej lus. Tswv Yexus yog peb tus Cawmseej. Tswv Yexus yog peb txoj kev taug mus rau ntawm Vajtswv. Tswv Yexus yog lub neej uas tiam no thiab lub neej uas txoj kev txom nyem hauv lub ntiaj teb no uas yuav hloov rau peb txoj kev zoo siab, hloov rau peb txoj kev txhawj kev ntshai, yuav hloov rau peb txoj kev uas yuam kev, thiab Tswv Yexus yog cov dej thiab cov mov uas yuav cawm peb txoj sia mus rau lub neej tom ntej no. Peb ntseeg Tswv Yexus peb thiaj li tau txoj sia mus ib txhis. Txoj sia tej zaum peb ib txhia yuav tsis to taub hais tias yog li ces peb yuav tsis txawj txawj tuag los? Tsis yog li ntawd. Txoj sia mus ib txhis yog txoj sia tom qab peb lub neej uas tau xaus hauv lub ntiaj teb no, es peb yuav mus nyob ib txhis. Qhov no yog qhov uas hnub no kuv xav coj tuaj qhia rau peb, thov Vajtswv pub tes koob hmoov no rau peb cov ntseeg sawv daws hnub no, es kom peb tau txais Vajtswv tes koob hmoov nplua mias. Amees.